Sila qanoq ippa? Juullileqaaq. Natu. Ullumi decembarip qassiat? Novembari. Decembarip qassiat? 20. 3. 23. 23. Ammartai ammarniaruk. Ja. Kuissanan taasukkangaarami. Soqarpanni taava? Suna? Pære, ila. Marcipan. Aluu meeqqat, ullumi december 23-at. Meeqqat, aqagu juulliaraq. Qilanaarpisi? Aa. Uu, aqagu sussavisi? Orpiliassaasi. Suna qilanaarivisiuk? Tunissutissaaq. Immaqa sinissinnaassanngilasi unnugu. Sinissinnaassaviuk? Immaqa pissanganermik sinissinnaassanngilasi. Ila. Uvi, ullumikkut suliorpit? Tassa ullumikkut una sanavara imaattoq. Apummi inuusaliami kaagimik sanallunga. Aa. Taavalu glasurimik qallerlugu. Iluani soqarpoq? Taassuma iluani atorpara imaattoq. Sandkageliarisartakkat. Tassa annikitsunnguamik ila taanna atortulerlugit. Ii, taanna annikitsuararsuup sananissaa. Taakkua akussarivai qajuusat, sioraasat, manniit, ima makkariinaq, paagi makkariinaq pitsaanerpaasaq. Aa, iffiornermik makkariinaq. Ii, iffiornermik makkariinaq, ii. Taavalu ima. Tassa kaagitai iluanniit annikitsunnguamik tassa sananeqarsinnaavoq, ii, meeqqat ikiuussinnaavoq. Tassa taanna annikinnermik meeqqat ikiuussinnaavoq tassani sanaqatigalugit. Glasuria qanoq sanaviuk? Tassa imatut sanavara imaattoq. Manniit qaqortortaa. Ima skålinnguit kueriarlugit. Taava ima flormelis akulerullugit. Aalatsilluarlugu. Taava annertujartorujussuussaaq atornissaa flormelis. Ja, tassa oqaluttuupparma una qaqortoq, qassimaa flormelis pakkip? Tassa una katillugu sananiarakku pakkit arfinillit missaanni atorpakka. Kakka. Annertunermik. Aa. Kisianni aamma mamarunartorujorujussuuvoq. Tassa taanna pissangassutigeqaarput assut nerinissaa juulliaqqat. Tassami aqagukkatta juulliartussaavoq. Aqagu mamartutussaasi, ila. Mamaruna ilaa. Tassa taamatut sanallugu imaattoq. Iliorusussimavara. Tupigilaarpa? Kusagilaarpa? Meeqqat, aqagu juullisiorluarniarisi ilaa? Aa. Aamma illit Uvi qutsavigaakkit pulaartarsinnaagissi. Uatta, qujanaq. Uanga taanna neriuutigaara angajoqqaat imaattoq iffiorluarsimassasut. Taava aamma tamassi meeqqat angajoqqaat tamarmik juullimi pilluassamaarisi. Qarlortaatitoranngua suli atorfissaqartissanerparput. Naamik, ataatannguaq, tamatumuunnaanngitsoq toqqoriartigu paarilluarlugulu inuit ukua nalunaartut eqqumeeqqinnaannik isumassarseriataartaramik. Aappi toqqunngikkallartiguli borgmesterip neriorsuutinik eqqortissaneraat takoreerserlugu. Neriorsuariarlunimi imaasiallaannaq puioqqittartukasiuai. Ila taamaattartoruna, taava umiarsuaq tikeriarpat. Tikippasappat taava imaassinnaavoq puiutuunngoqqittoq, inuikun ilaat neriorsuutit puiulertortaraat. Ilumoorputit taamaattoqarpoq, taava silatusarnerussaaq qarlortaat piareersimatikkukku, naak massakkut suna tamarmi isumalluarnaraluaqisoq. Nissefar, han er en lille hissig prop og med sin krop, han gør et hop. Louisannguaq, nissiaq upperaagit. Nissiaqqat? Aap, aap, Louisa, aap, aap, tamakku aappaluttunik nasallit 60-kuullit. Uanga upperineruara kukkusumik ilioraanni nissiaraqartoq. Upperaavit illoqqani nissiaqartoq kukkusunik ilioraanni uumisaartartunik. Naa, qanoq iliornissamik qanorlu ajunngitsuliortoqarsinnaanerani ilitsersuisartunik ima taakkua upperineruakka. Aamma. Aap, erinnap nassaarissaanut ikiuuttarput. Uanga piuminaatsorsuusimunarpunga ila. Hermann, ajornartorsiuteqarsimavutit. Kamasiginarmi ila. Nerriviup qaliaa kueraannarukku imaassinnaavoq kamaatileраkkit. Ai. Ai, umiarsuarmi tikissagaluarami. Takkupput, takkupput. Ataata, takkupput. Ha, ha? Ha? Imaattoq, Sivertsen sorpiup takkussimanersoq, ha? Aappi, niueriartortarfikkoorlutik unermillugu aggerput. Umiarsuaq unermillugu? Naamik, orpiliaq, aatsaannguaq taama angitigisoq, borgmesterip oqarnerata annerpaamik inniminniigama. Uniit, uniit, eqqissillutit, uniit, ila uniit. Takoqqaariartigu, sumut inississavarput? Ajunngilaq, utaqqisaa arlaannut, tallisinnaassavarput aqqivineqarnissaata tungaanut. Ajunngilarmi. Aappi, aappi, qaa, assoruutsi, eqqississimasumik, siumut, siumut, attaanasi. Fuld kraft bak! Au! Ila arraa, ila arraa, aamma orpik suli qaasiuguna. Ai, orpik allamut una ilisaarpoq, pisiniartunut akuntaasinnaavinnarlugu. Eqqissillusi. Arlaannik ikiussuassi. Aap, matu, matu. Matu, matu, niaruk! Ja, det her, det er jo værre end Kinas sø. Tilqaat, maanngaanniit aniinnaqisaq. Sinnera nammineq isumagiassavaat, marluulluta orpiit sinneri annisissavagut. Saffiora, sanaavit sinneri naammassivigit? Aa, suu, suu, unaana tunukiartoria. Borgmesterimut, sinneri sinamiipput qamani. Qujanaqaarmi sanagakku silarput taamaaliortortoq. Aqquserngimik sermimik qujattuinnaapput apummillu ulikkaartik. Aa, ajornaqaaq. Maskili atorsinnaava? Ila atorsinnaava. Orpiliaq ikkuffia 12 aqqusilikkut ingerlarserutigilluaqai. Aja. Isumaqarlunga ippassaq simaannaq ikkunniarai. Aa, kisianni arfineq-pingasunik useqarami sisamallu ingerlasiaq. Una pissimagaarami. Kom så, Schmidt. Ja, kom. Ja, au. Neriut! Neriut! Akkaarlummi. Avannaaninngaanninnguaq qimussersuit oqariartortoqarpoq Kangerluunnguaq avannaani umiarsuarmik borgmesterip umiarsuanut assingusuit takkuttoqarsimapput, kisianni uarsikoq qaleriissuarnermik. Aassi ajunaarneq. Annaanaveersaarniartigu. Tassami hoopis annaanaveersaarniartigu. Saffioq, sukkorisa piarpa? Tuniasartoq ikkuffiit sioqqassavai. Ikkuffiissiguut. Aap, orpiliani ikkuffiit. Aap. Aap, aap, qanoq. Ima Sivertseni. Taava, August, taava. Qaa, aallarniarta. Ikiuuteqataasinnaavunga. Ilaanarujussuaq, iluatsitsigut taava juulliaqqamut sumilluunniit kissaataarsinnaavusi. Ila. Kom nu ikke noget til, Severinsen. Hermann, imminut paarigiga. Pisiniarfik qanoq pissava? Aa, suliassat tamakku arnanut meeqqanullu isumasinniarpugut. Qaa, aana, aallarpugut. Aap. Qujanarmi Naalakkup nuliata orpiginnga takusimanngimmagu, aap. Ilaasimassagaluarama. Karoline marluullutik suliassarpassuaqarpugut. Anaana, uagut pisiniarfik paarisinnaavarput. Qaa, anaana, aa. Aappi, taava nalusassanik pisoqarpat agger qusinnarumaarpusi. Susorusuppit? Arraa, pisiniarfimmi maani allanik pisiniartitsisoqanngilaq. Peqarpoq. Susorusuppit? En, to, tre. Os nisser tror jo ingen på, og derfor kan vi te os. Og lave, hvad man ikke må, for folk kan ikke se os. Vi vender alting op og ned. Hvis folk de går og vrisser, vi driller dem. Vi driller dem. Vi driller dem, der tror, de ved, der ikke findes nisser. En, to, tre. Og hvis I ikke vil som vi, med julegrød og kage, så kan I tro, ja, så kan I tro, ja, så kan I tro, at vi skal give jer mange svære dage. Karoline, kissarsuup qanoq ippa? Takussavarput, Puulu kisiataq anigussasimava? Karoline, juullimi ilivit ilisimatinneqarnikuunnginnavit akussaat tamarsuisa ilanngullugit angumeriniarnissaat ajornakusussaqaaq. Aap, kissarsuutip eqqaani ulorianartorsioraangama eqqarsartaqaanga, eqqarsartarpunga. Maani ulorianartorsioraluarama sumut iluaqutaassava. Taavalu ilaatigooriarlunga suliaqartarlunga. Taamaammat pisarnitut tamannguisa piareereerpakka. Vaniljekransi, qalunnguutat, kaageeqqat, kajortut, rødbede, sylte, medisterpølse. Karoline, tassa tusaaginnarlugu illinnarpallaaqaat. Anilluta usseriartussaassavagut. Aallakaammatali akunnerit tallimat ingerlareerput. Ajorsimannginniartussat. Aap, Severinsen, ajoquseqinammat annilaangatigeqaara. Qiavutit. Ilumut taama pimoorutsigaajuk. Pisiniartitsisormit taanna taama asanartigisoq. Pisariaqassavat. Illimmi nuannaraatit. Ilaana, qanittukkut tupa akornannikunippaanga. Miti, Miti, aggerput. Aa, ajunngilaq. Aa, isinnaaritsi, isikkasi aputaarlugit quaqinusi. Hvor er Severinsen? Karoline aajuna. Taava kaptajn Olsen inuttaalu tikilluaqqussavagut. Kaptajni pisiniarfimmiutialapput Sivertsen nalunngilaa. Unalu arnaq sanianiittoq tassaavoq igasoq Karoline. Puulukiutai, nerliutaalu kaptajnip eqqaamannguatsiarpai. Tikilluaritsi. Iserusunngilasi. Ila. Qiiasimassaqaasi. Ataata, tunisavut 28 rigsdaleri skillinginillu arfineq-pingasunik naleqarput. Immiortulaasinut skillingersuarnik tunivaatigut. Sivertsen, ilagilaartaqarsuatsigut, pinngitsoornak nuannaartitsisarpatsigut, Karoline kingusinnerusukkut kunikkumaarpat, maannami festilaarniarpugut, qaniat, najorsitaarta. Noget. Tamatta imertarfissaqarunarpugut. Aap. Hobbit pillugu Kasuutta. Kasuutta siunissaq pillugu. Tamatsinnullu. Juullilu nuannersoq pillugu. Gammel by, bedst iblandt byer, hil dig, du elskede stad. Trues min verden af skyer, Gammel by, den gør mig glad. Her mellem dale og banker, smiler din himmel så blå. Til roser i blomstrende ranker, Gammel by evigt bestå. Hvor har vi haft det sjovt, den tid vi to har kendt hinanden. Vi har haft så meget skæg, at alle snak kunne være nok. Vi har malet smøret grønt. Og kommet kul i mælkespand. Og hejst havelågen op. Ja, helt op i kirketårnets top. Og fyldt rødgrød ned i tåen på borgmesterens ene sok. Kan du så huske, vi lagde høns i sengen ind til to madammer? Kan du huske, da vi kildede Morten Pæses røde ko? Og vi flyttede brændestavlen ind i skolelærerens kammer. Og for rundt i smedens hus. Ja, så han troede, det var mus. Og vi plantede blå violer i Karolines morgensko. Kan du så huske, da vi kom persillen ned i chokoladen?